Ydych chi'n colli allan ar nodweddion cyfrinachol eich iPhone? Mae angen i chi wylio hwn os ydych chi eisiau gwella'ch iPhone. Gadewch i ni ddechrau. Iawn, awgrym cyntaf, oeddech chi'n gwybod y gallwch chi lysgo a gollwng lluniau rhwng apiau. Daliwch eich bys ar lyn, swipe i fyny, a gollwng y llun yn sythu neges neu e-bost. Hawdd! Yn ail, oes gennych chi ormod o dabiau Safari ar agor. Tapiwch a daliwch y botwm tabiau, yna tapiwch cau pob tab. Dim mwy o sgrolio diddiwedd. Trydydd awgrym wedi colli'ch cyrchwr wrth ddeipio. Daliwch y bar gofod i lawr a byddai'ch byselfwrdd yn troi'n trackpad. Llithrwch eich bys i symud y cyrchwr lle bynnag y dymunwch. Ac yn olaf, angen mesur rhywbeth. Defnyddiwch yr ap mesio. Mae fel mesur tap ond yn well. Rhowch gannig ar yr haen ac fe wnewch chi greu argraff ar eich ffrindiau. Dilynwch fi am fwy hyd iPhone.